Nyob zoo nawb, hnub no kuv tus thaub wb mus cog pob kws nawb. Tus nyuag no ces txoj hlua ntev ntev muab zig kub mas cuag no lawm. Es tus nyuag no los muaj kaum ntau xyoo lawm laij tsis tau teb li os. Tsoom me phooj ywg, kuv maj maj ua teb kuv twb tsis khoom los ntsib nej li os. Tsis khoom los ntsib nej, tsis khoom tso video, tsis khoom caum nej li. Yog nej twg caum kuv lawm los kuv yeej txaus siab, kuv yeej yuav pab caum nej rov qab ib yam na. Thov nej pab tuaj caum kuv thiab los. Ua nrad fab fab na, yuav tsuag tag mam cog xwb na, ho zaj no tsis fab lam cog. Zaj do zog no mus tso puag tim roob tid, mus tso puag nram cov chiv nrad na. Tsoom me phooj ywg, ib zaug no ces yog lub tsib hlis os. Peb cog cog pob kws lawm na. Ntuj los los nag zoo zoo cog peb cog pob kws na. Huab tseem pw pw hav na. Tau peb hnub no ces kuv maj maj teb kuv tsis khoom los caum nej lawm os. Nej txhob xav li cas rau kuv na. Hmoob tej num ces niaj hnub ua teb los ua tsis tag li, tu siab heev li. Nej saib kuv rau pob kws na. Tsis zoo cog es, yus ib sab tes noob ib sab tes chiv cog tsis loj. Tsoom me phooj ywg, ob leeg xwb ces ib sab tes tuaj noob ib sab tes tuaj chiv, ua tsis los sai li na. Yus yeej ob leeg xwb ces yus ua yus tag thaum twg kav chawj. Nej ho caum kuv thiab os kuv tsoom me phooj ywg. Pab caum kuv me nkauj ntsuag ces ua teb nyo nruj nris los twb tsis tau noj na. Tsis khoom thaij ces li no xwb os. No xwb peb mam sib ntsib dua nawb. Nej txhob xav li cas rau kuv na, kuv yeej yuav caum nej na.